Hola, mi nombre es Yareli Márquez y soy doctora de la Clínica Dental Vitalia Guadalupe. Hoy les quiero platicar de un tema muy interesante que es el bruxismo. El bruxismo es una patología que se caracteriza por rechinar, apretar o bien crujir los dientes. Esto ocurre de manera inconsciente y con mayor frecuencia durante las noches. Esto provoca un desgaste significativo del esmalte, así como dolor mandibular, alteraciones en la articulación temporomandibular y mayormente sensibilidad en los dientes. Existen múltiples causas que provocan el bruxismo, tales como el estrés, malas posturas al dormir, trastornos del sueño y una mala alineación de los dientes. ¿Qué tratamientos se recomiendan? Bueno, esto todo depende de la gravedad del desgaste. Está la opción de una pédula de descarga que nos ayuda a frenar el problema, o bien rehabilitación protésica, esto para devolver el tamaño ideal y estética de los dientes. Todo esto acompañado de tratamientos de relajación muscular. Te esperamos en Consultorios Dentales Vitalia Guadalupe para devolverte esa sonrisa que te caracteriza.